Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. Студияда журналист Къоркъмазланы Салима, пультдагъы режиссёр Къобанланы Ансар. Кёзюулю бериуюбюзню башлайбыз. Халкъыбыз малчылыкъ бла ёмюрлерин теренинден кюреше келгенин андан да бил, миллетибизни атындан ненча мал барды. Къарачай атла, къарачай къойла, эчкиле, къарачай ийнекле, къарачай итле, басханпарийле, къарачай чибинле. Ол миллетибизни джигитлигин, джигерлигин, акъыллылыгъын, эрттелигин кёргюзеди. Сёзню узакъгъа созмай, сейир хапар айтырыкъ адамгъа сёз берирге излейме. Эл-мюлкню устасы, къарачай атланы юсюнден китапла да чыгъаргъан, энтда джаза тургъан, атларыбызны суратларын тыш къраллада кёрмючлеге дери чыгъаргъан адамды Ёзденлени Шарафатдин. Бериуню аллындан аягъына дери бёлюнмей тынгыласагъыз, бир да кёп сейир хапар эшитириксиз. Миллетибизге ёхтемликге бёленниксиз. Алайды да, Ёзденлени Шарафатдин бусагъатда джаза тургъан китабындан хапар айтады. Мен айтыргъа излеген, джашла джазгъандыла, Боташланы Мусса джазгъан, Орусланы Къылычгерий джазгъан атларыбызны юсюнден кёп аламат айтылгъан затла барла. Бу хаман эки миллетни юсюнде да барады ол. Башха миллетле бла да барады. Къарачайны породасы болгъан, болмагъан деп. Мен ма алайчыгъын чертип, алайына къадалгъанма. Аллахны болушлугъу бла ма бешинчи джыл мен аны бла кюрешгенли. Бюгюнлюкде джангылгъан болмам деп акъылым алайды, кесибизни къарачай-малкъар халкъыбызны, миллетибизни тарихи да ат бла бирге чыгъып къалады. Не ючюн айтама аны? Къайсы тарихчи да эм эртте заманланы айтса, нарт эпос деп аны айтады да. Нарт эпосха алайчыгъын бир айтайым. Мен Джуртубайланы Махти бла кёп ушакъла этип, андан не джаздыргъан да этип, болгъан китапларын да алып, аны да къазып кюрешгенме. Андан Альберт назмула да джазып чыгъады. Бек уллу багъа-сый да бериледи анга да. Андан излеп, немени табама. Институт мировой литературы дегенде Хаджиланы Танзиля деп. Кеси да анасыз хауатчы къызды, ата джаны Бахсан, но мен билген Бахсан ёзен бурунунда Къарачайды, хо. Ол да, аны ол меннге кёзюмю ачхан да ол джумушха Джуртубайланы Махти болгъан эди. Алайды да, анда сейир затла чыгъыла. Тбилисиде, Кавказский дом деп, аллай бир джерде, алайда тарихчиле, этнографла, лингвистле, археологла джыйылып, бир-бирлери бла мени кёлюме келген былай деп, ол мени кёлюме келген ма былай деп, ушакъла бардыралла. Алайгъа джюрюучю Англиядан джылы келген адам Дейвид Хант деп. Эм алгъа осетинленикин окъуп чыкъгъанды. Адыгланы окъуп чыкъгъанды, абхазланы окъуп чыкъгъанды абазалла бла бирге. Сора карачаево-балкарский эпосха къарагъанында ол учунуп къалады. Къууанч тыбырлы болуп къалады. Ол алимли адам. Толу чыгъады, толу чыкъгъаны. Энди ол историклени джумушуду, мен кирирге излемейме, дагъыда къыйырчыгъын айтып къояйым. Айтыу, алайда анга мен ышаннган этеме. Бахсан ёзенде, Чегем ёзенде, къалгъан ёзенледе, Малкъар ёзенинден башхала барысы Къобан ёзенинден баргъанла халкъ. Ол миллетле бир джерде тохтап турмагъанла да, ол тюнене тюл, бирсикюн тюл, мингле бла джылланы ичинде. А ма ол руны деп, ол джазыула бла къарасанг, ташлада Архыз джанында дигорла да, малкъарлыланыкъы да ол джанындан чыгъалла. Ол да къарачай, ол да къарачай. Сора Темирлан келгенинде чаукъу болуп, барыбыз къалайда, ата-бабаларыбыз, ким къалайда джанын сакълай алса, ары чапханд, кими адыгла бурун джашагъан джерге баргъалла, Азов тенгизни затны къатына, бирлери тау артына баргъалла, бюгюн Сванетия дейбиз, бирлери Осетиягъа тюшгенле, ол затда Къабарты былайда орун алмагъанды. Сора ма ол орун алгъан джерлеринде бир-бирлерине хапар айта, синге, ала бла, ол миллетле бла къатыша, аны бла алагъа тюшгенди. Бизники толу болады, аланыкъы бир аз кемирек болады. Не ючюннге десенг, къуру атла бла джырланы юсюнден къарасанг, ол эки затны юсюнден къарасанг, бизде барды ол толу. Башхалада джокъду. Дейвид Хант тилеген этеди. Институт мировой литературыда Хаджиланы Танзиля, бютеу джашауун илмугъа салгъан адам, ол керти адам. Ол, аны редакциясы бла академический выпуску болады. Ол аны окъуйду да, Сора мунга тилеген эте табып телефонун, Аллах адам, меннге ингилиз тилге кёчюрюрге эркинлик беригиз деп. Эркинлик берир эк, биз анга бюджетде сомларыбыз болмаз, сени аллынгда уялыбыз, деп айтханда, мен ачха деп джокъларыкъ тюлме. Джангыз сиз, мен аны ингилиз тилге кёчюргенден сора сиз аны китап этип чыгъарсагъыз, мен ёлдюм деп айтмаз эм кесиме, сау-саламатымда аны кёрюрге излейме деген. Аллах, Аллах, алай этсенг а, ол ауур ишди, переводчик деген, тылмачлыкъ деген ауур ишди, къыйын ишди, аны ангылайбыз, деп, была да ыразылыкъларын айталла, нёгерлери кеси да айтханына кёре меннге. Аны бла ол эм алгъа китап чыкъгъынчыннга кёчюргенден сора юч уллу китап этеди. Бирин университетлени бирине Америкагъа береди. Уллу китап болады да, ол къолу бла джыйылгъан зат. Бирин Королевский библиотекагъа береди. Бирин Славянский дом барды деп, аллай барды центр, немеде, Финляндияда. Болгъан Европа славянизмге къарайма деген, ары джюрюйдю. Алайгъа береди. Андан Аллахны игилиги бла бир джаш табылып къалады, Малкъар джанындан ачхасы болуп, ол тёлеп, аны бла ингилиз тилден чыкъгъан, ингилиз тилде китап чыкъгъан этгенди. Джарагъан китап, «Нартовский эпос» деп. Андан нарт джырланы, мен аны эсиме келе билмегенди. Ма Хачирланы Исмайылгъа да келип туруучан эди. Артда меннге Джёгетейге келип тургъан эди, бизге, Джёгетейге. Отарланы Омар. Хо. Ол джырланы бирин джырлагъан эте эди. Мен аны эсиме келтире билмегенме, бу джыргъа мингле бла джыл болгъанды деп эсиме келтирмегенме. Энди алимле бирлери айталла, тарихчиле, 2500 болады нартовский эпосха, дейди, бирлери юч, дейди, бирлери 3,5, дейди, бир 5, 12 джыл, мингле да келле барла. Алайды да, къаллай бир болса да, мени сартым атны юсюнден айтылып турады, Гемуда деп анда. Сора атны кёрмегенлей, аны айталлыкъ тюлдю да, къалай болады? Нартовский эпосдан алгъа болгъанды атыбыз. Мен анга келтиреме. Андан ма ол джырланы дагъыда, нартовский эпосну башлагъаныбыздан ары, Гайдай деп, Киевден композитор, Гайдай деп, 1924-чю джыл ноталагъа салгъанды нарт джырланы. Ол сейир затды да, анга сейир болуп, ала да джырларына, аны бла салгъанды, анга барып, Аллах адам, сен аны ноталагъа сал деп айланнган киши болмагъанды анга. Ол башха миллетле сейир болуп этгени, ол сыйлыды да. Сёзсюз да. Сора тёртюнчю ёмюр, ма до нашей эры дейбиз да, тёртюнчю ёмюрде раскопкалада археологланы амфора барды. Амфорада «Скифские жеребцы» деп барды. Вот «Скифские жеребцы» деген атлагъа ма Глашланы Ахмат алай этген китабында, «Аланы и асы» деген китапда, бир джанында анда ол аджирлени суратлары, бир джанында 40-й джылда картха алыннган, Мишин бла Ковтун, ол сагъатда алай айтылгъан коневодла болгъанла. Аланы картлары. Алайда барды къалгъан атланы ичинде Гранат деп. Ол самый айтылгъан ат болгъанды бу Кавказны тёгерегине баргъан сагъатда, 35-чи, 36-чы джыллада. Ол айтылгъан ат болгъанды. Ал да немени джылкъыларындан болгъанды, Ёзденлени Атабийни джылкъыларындан болгъанды Ташкёпюрде. Ол старшиналыкъ этгенди, 1891-чи джылдан 10 джылны старшиналыкъ этгенди алайда. Ма аны джылкъыларындан къалгъан, аны джылкъыларындан туугъан Гранат ол болады. Ма ол Гранатха алып къарасанг, аны суратын, аны ол сагъатда къалай таба, къалай этерге боллукъду, алай бирча, ол анда ювелир этген бла мында картха алгъаны бирчады. Бирча. А бусагъатда атларыбызгъа, ма менде китапны, биз джазгъан китапха къарасанг да, анда атла да андан да бек ушайла, ма ол тёртюнчю ёмюрде чыкъгъан. До нашей эры тёртюнчю ёмюрде. Къан барып турады. Къан барып турады. Къан барып турады. Аз башха къан къошулмаса, алай барып турады. Аны къоюп айтсанг, ма Хызыр, Джаттоланы Хызыр барып алып келген лабораторияда 42 дунияны башында белгили ат тукъумланы къарасанг, биринчиге къарачай ат чыгъады. Неден чыгъады? Къаны таза, башха къан къошулмагъаны. Сора дагъыда аны магъанасы барды. Бизни ат башхагъа къаны къошулгъанса да азчыкъ, Аныкъын алмайды. Бизники аны алып къоймайды. Ол къаны къошулгъан бизникин алады. Ол алай болады. Кючлю болгъан себепли. Къаны кючлю болгъан себепли. Сора аны къоюп, ол туякълары бир тюрлю болгъаны. Анда джумушакъ джаны теренде болады. Алай чоюнчукъладача, къошунчукъладача. Хо, къошун туякъ да дейле да. Хо. Ма аллай затла кёпдю. Сора Минги таугъа чыкъгъаны да, къаны ол тауда ёсген мал болуп. Ансы мен кёргенме, Битик тюбю деп, Западный вершина тюбюнде джылы суу барды да. Ма алайда ёрге чыкъсанг, кёлле барла, Кюкюртлюню къатында, Минги тауну эм къыйын джери, хазна адам чыгъалмагъан джери, аны тюбюнде кёлле барла. Мен соргъан этеме, табып, атлары къырылгъанын кёреме да, джашла хапар айтып. Бир да бир аламат джаш барды, Ортабайланы Алибек деп. Мара аягъында къошу барды. Сора ол айландырмагъан тамадала, затла къалмагъанды. Кеси да ариу иннетли, юйдегиси да анга ол этген затын этерге тырмашып. А вот анга соргъан этеме, ол атлагъа башха къан къошулгъанмы эди, или башха породаламы эдиле дейме да, къан къошулгъандан болуп къалгъанла алай деп, ол хапар айтды. Магъанасы къарачай атны башха бла къатышдырмазча. Сора бирин къоюп, бирин айтайым. Бурун былай айтылгъан джашны тюбюнде джюрюген ат, къазауатда, затда болгъан ат болса, аны сыйы бир да уллу болгъанды. Къарачайда анга хыны къараргъа да болмагъанды, джарамагъанды. Ургъан, къычыргъан зат къой эсенг. Сора дин киргинчинге да, бизни дин киргинчинге да, дин киргенден сора да аны кебинликге, ол ёлсе ол ат, кебинликге салып, ма ол сагъынчыланы келтирип, алда да сарнап, аны тарихин, ол атны хапарын айтып, джылап, джылау аллы болуп, алай асырагъанла атны. Эм ахыр заманла, ма бусагъатлада Дураланы Азрет-Али деп бир аламат киши бар эди. Пристаньда бригадир зат да болуп ишлей эди. Ма джашлары, Рашидни затны аталары. Рашидни затны аталары, хо, Ильясны, Рашидни. Маратны къарт атасы. Хо, Маратны къарт атасы. Мен Маратны чыкъны танымайма, ол джаш адамды. Къарт атасы бла Тузда ашагъанма. Орденлери затда болгъан аламат адам эди. Сора мында бир да хурмети уллу болгъан Токъланы Магомет, алайын алджашдырыргъа боллукъма, ол начальник управления болгъан сагъатым болады, или совхоз Кубанскийден болады, Черкесскден былай чыкъгъанлайынга Джёгетей джанына, сол джанында бусагъатда ипподром зат дебиз деп, алайда кюреше туралла, джашла этген да этгенле. Ма алайлада къалайда эсе уллу чарыш этгенле. 9 майгъамы, 1 майгъамы, аллай чарышда муну бригадир аты Азретни, Азрет-Алини хорлайды да, сора талагъы туруп, ёлюп къалады алайда. Къарачай-Малкъарда лагъым барды, башха миллетде да мен эшитмегенме, тапмагъанма китаплада да. Ол джити агъаччыкъ бла хрящын, темирчекни тешип, къанын къуюп, алай сау къалдыргъанла. Биз миллетде болмаса, мен башха джерде тапмадым. Алайда джетишген болмазла, ол миллет кёп джыйылгъан джерде, аны къайгъылы болалгъан болмазла, сора джылау аллы болады, Азрет-Али, бу мени тенгимча эди, мен муну къалгъан мыллыкъла бла къалай атып къоярыкъма дегенде, Магомет айтханды анга, Токъланы Магомет Сарбиевич. Бурун ата-бабаларыбыз этгенча этейик, къабыр къазайыкъ да, кебинлик да алып, салып, алай салайыкъ деп, ол 60-чы джыллада болгъан затды. Ма андан сора болгъанды деп билмейме, ма ол къадар мингле бла джылланы келип тургъан затды ол. А ол атда, ат белинде айланып, къарнашыча, тенгича болуп, аты да кёп джерледе ётген адамла, уллу сыйлары, хурметлери болгъан адамла ауушсала, ол атны да халкъ бла бирге элтген этгенле къабыргъа асыраргъа. Аны джыры барды, Къалтур барды да, Семенлени Къалтур, джырчы Исмаилни къарт атасы. Хо. Аны джыры барды, Хабичланы Магомет бек аламат джырлагъан. Ол а Эминаны юсюнден джырды. Мени сары атым сабанлада кереги бла отлайды. Анга барыгъыз да, ариу айтып, ауузлугъундан тутугъуз да, алып келигиз, сауутларымы ал къашына тагъыгъыз, ёшюнюне къара джабыу джабыгъыз, мыллыгымы сыртына салыгъыз, деп. Орузбийладан. Ол бий адам, аны джырыды ол. Бери келе келип, Тебердиде Орузбийлары къырылгъан этгенле да джамагъатда. Эминаны немеси бла. Былай иги терен къарасанг, ма бизге аманны къарыусуз кёргюзтгенле, историкле да, къалгъанла да, аны бла болду деп кёлюме келеди. Ол Темирлан бла къалмайын, Эмина эки кере да келиб, ючюнчю кере да болгъанды дейле. Эмина Темирландан эсе бек къыргъанды бизни, деб, мени акъылым алайды. Ол сагъатда, ол джунчугъан, абзырагъан сагъатда тарихчиле да бери келиучю болуб, кесибизни адамларыбызны болумлары да, маллары да, рысхылары да къарыусуз сагъатда маны былай джазгъанла да, бизни былай керти халибизни да, болумубузну да кёргюзталмайын, къарыусуз кёргюзтелле. Мен алагъа разы тюлме. Ма ол кёзюу бла байлайма мен, ма ол Эминала бла байлайма алайчыгъын. Ол сагъатда да ма алай биргелерине барыб, бек уллу абзырагъан этгенди ат. Чёгетейни старшинасы, ма Акъбайланы Къарунну къарт атасыны атасы старшина болгъанды. Ол сагъатда ол хурметли адам ауушханында миллет чыгъыб, джылау аллы болуб, асыраргъа тебреген сагъатларында, ахыр джолуна чыгъаргъанларында, бу тепчилдеб, тепчилдеб туруб, асыры къыйынлыкъ чекгенден шын туруб, кесин къазыкъгъа уруб, ёлтюрюб къойгъан кеси кесин, ма ол ат. Аллай историялары бир да кёбдю. Сора ма бусагъатда къарачай-малкъар астрономия деб айтырча, аллай бир хисаб барды. Ма ол Млечный путь дейбиз да, анда къой джолла, ат джолла, сары айгъыр, тору айгъыр, къара айгъыр деб, аны кибик кёб затла барла. Миллетибиз ат бла байлагъан кёб заты болгъанды, аны айтханлыгъымды. Сора зоотопонимика деб, ма бусагъатда къарай башлагъанбыз да, бек сейир затла. Бек сейир затла. Акътамакъда да барла, айтылгъан затла. Ма алайда Джёгетейни джерлерине барсанг, тамгъалы, тамгъа салыннган джерге тамгъалы дегенле. Алай. Тамчы башында. Къош дорбунлагъа тюше барсанг, алайда уллу къая барды. Алайда аты бла джылкъычы секиргенди да, джылкъычы сау къалгъанды. Джылкъычы къая дейле алайгъа. Эм уллу къая Къош дорбунлада алайды. Ма мени къарт атам да, былай джигитирек, къамсыгъыракъ заманында, эмилип жатхан эди, ол да къаядан секиргенди, ма алайда Мыхалны къатында. Неме, Улоу къабакъ бла Мыхалны ортасында уллу къая барды. Къарачайда кёб къаялагъа Токъмакъ къая дейле, ол да токъмакъ къаяланы бириди. Сора дагъыда нартовский эпосха къайтайым. Эки том чыкъгъанды джырла. Нарт джырла. Нарт джырла. Нарт джырла. Ма экинчи томун меннге ашыргъанла Москвадан, Институт мировой литературы деб. Андан, аны бла къалмай, Турцияда детский нартовский эпос деб, къарачай-малкъар сабий нарт эпос деб, аллай китаб ма бусагъатда чыкъгъанды. Алкъын къолума алмагъанма аны, ма ол джырланы экинчи тому къолума тюшгенди. Аны айтханым, башха тюрлю айтсакъ, биз эм алгъа, бек сейир болгъан эм, Салима. Оруслула конный народ деб, ала атны суратын салыб, анда хар джерине атла салыб барады да. Тюрк сёзле болур. Огъай, огъай, тюрк сёзледен да айтырма бусагъатдан. Биз аллай бир табалмай къалсакъ боламыды? Сора сейир боламы, къалай болады? Биз кеси кесибизге, биз атчылагъа санаб, сора былай къалай болады дейме. Сора сагъыш этеме да, да бизде китаб джазылмагъанды. Бизде учебник джазылмагъанды. А орус тилде ол да, ол да барды. Ингилизден ненчасы болгъанын ким биледи, арабдан ненчасы болгъанын ким биледи. Сора къартла бла, Малкъар джанында да, Бахсан джанында да, Хурзукда да, ма мында, неме, Учкуланда да, къалгъанда да хапар соруб, атчыладан да, джылы келген эсли адамладан соруб эте келебиз да, мастла эм уллу миллетледе да эм кёб болгъаны да 60-ха дерин барады, 40-дан 60-ха дерин. Бизде 100-ден аслам болду. Машалла. Сора стати дейле, лошади. Анда да 60-дан ёрге баргъан бири да джокъду. Сагъыш этеме да, не ючюннге болады алай? Былада, былай, не, круп деб къоялла, шея деб къоялла, спина деб къоялла. А бизде джик-джигине дерин айтылгъан этеди, ол ючледен къалмай. Хар мышцачыгъына, хар сюекчигине, не, къарачай атны артыкъ омурауу джокъ, артыкъ къалгъан заты джокъ, сюеги джокъ. А саны къалай кёб болады муну? Аллай бир 190-дан аслам болгъанды. 400-ден аслам пословицы, поговорки бизни къарачай-малкъар тилде ат бла байланнган. 500-ден аслам термин. Сора алыб къарайбыз да, Шипова деб неме барды. Под редакцией академика Кононова, 70-й джылладамы? 74-де чыкъгъан болду, эми китабда «Тюркизмы в русском языке» деб 2000 сёз барды. Ол 2000 сёзню ичинде къарай келсенг, атла бла байланнган да бир 150-дан аслам болуб кетеди. Ма алай, энди сагъыш этсенг, Ол бизни блатыбыз болмагъан дегенле. Ну, тапсынла, кеслерини тиллеринде ма ол къадар затны айтсынла ат бла байланнган, адетлени затын айтмайма. Ол сабийни миндирген, ол затланы айтмагъанлай айта турама. Шарафатдин, бизни атыбыз болмагъанды дегенлеге болгъанды деген джууабдан эсе аслам иш болур деб оюм этеме китаб. Керти да, ат бла байламлы къаллай бир хазнабыз барды, къуру аууз чыгъармачылыкъ тюгюл. Бизден башхаланы, бизге хырышланнган хоншуланы атлары болмагъанды дерик болурму бу китабны ичи? Мен ала ючюн деб джазмагъанма. Ма джашла бла да кёб кере айтхан эм. Келигиз, тарихни хар бир кесигиз чыгъыгъыз. Ма къарай кетгенимде, ол Байчораланы Сосланбекге алтын памятник салыр эди адам деб кёлюме келгенди. Ол 60-й джыллада ма ол Хумарада немелени окъуб чыкъгъанды да. Руникаланы. Руникаланы. Джандетли болсун. Даже Кузнецов, бизге аланла тюлсюз деген Кузнецов да махтаб джазады аны. Аны джазгъаны алтынчы, джетинчи ёмюр, наша эра болады. А Алексеева табады алтынчы, джетинчи ёмюр, до нашей эры табады. Сора китабчыкъ чыкъды, «Ирк битик» деб, древнетюркский тилде гаданияла. Таш салалла да, тиширыула. Ма ол да бир затды. Ат бла байланнган анда да бир 10 случай барды. Ким чыгъаргъанды ол китабны? Аны тюрк миллетле чыгъаргъанла. Аны Китайда биреуленден бир 200-300 джыл мындан алда бир англичанин сатыб алгъан Китайда. Китайда дорбунлада, затда уллу хранилищеле бар дейле, тюркский мир, яни наследиясы. Ол да переизданный деб айтылады. Турецкий тилни кючлю билген профессор джашла кёчюрелле турецкий тилге. Сора меннге Ыглашланы Ахмат айтады: «Шарафатдин, кесинг бир тынгыла, — дейди, — звучаниясына». Сёз ючюннге, ол барс дейбиз да, ол эснеген сагъатына анга солугъан деб айтылады турецкий языкда, а бизде эснеген деб айтылады. Ма аны бла бизни тилибиз, орусча айтсанг, матрицады. Древнетюркский тиллеге бизни тилибиз матрицады. Анда да барла, ол китабда барла атны юсюнден хапарла. Ма аллай оюм этерча, сагъыш этдирген, къууандыргъан, учундургъан аллай затла кёбдюле бизни тарихибизде, Аллахха шукур. Энди биз кесибиз джигитирекле болсакъ, ата-бабаларыбызча. Шарафатдин, энди китабынг, Аллах айтса, чыкъса, бек сейир китаб боллугъуна ажымсызбыз. Аны ичин барын да айтыб чыкъмакълыкъ къыйынды. Китаб ненча бет боллукъ болур, ол джазылгъаны бир, экинчиси, ичинде суратла, атларыбызны суратлары боллукъ болурла? Боллукъдула. Мен мурат этгеним алайды. Энди бу ачха-бочха дегенде, ол да бир джанындан. Не бир уллу китаб боллукъду, 700 бетден кёбюрек. Ары картланы кёб салаллыкъ тюлбюз. Тарихден келген картла болмаса, черно-белый дейбиз да. Аллайла. Бир джанын бир китаб этерге излейме. Хар атны къалайда, кимни иеси ким болгъанын этерге излеб, бир 1000-ни этиб, ол биринчи китабы, научно-популярный дейгеннге, аны бла бирге салыныб, была бир полуфутляргъа салыныб къалса, ол суратлары бла. Сора, не джашырыу, анга къараб сатыб аллыкъла болурла деб кёлюме келеди. Сёзсюз да, саугъагъа берирге къалай аламат зат боллукъду. Аллахны болушлугъу бла, адамларыбызны болушлугъу бла этиб къоярбыз деб ышанама. Шарафатдин, къалай бир кёрюмюч къурагъанса атларыбызны суратларындан, ол суратла амалсыз салынсала керекди китабха. Къаллай бир джерни аулалла ол суратла? Кесибизни республикада да кёб турмай ачыллыгъын айтхан эдинг. Бусагъатда да бара болур, къайда болса кёрюмюч. Мексикада мен алгъаракълада да бизни суратчыларыбызны, скульпторларыбызны ийген этеме танышлыгъым бла. Онлайн выставка дейле. Ачхалары, бочхалары джокъду да мексикалагъа учуб айланыргъа, биргесине кётюрюб айланыргъа, аллай болмайды. Электрон халда. Электрон халда этиб, мында интервьюла алыб, хар бири бла, суратчыла бла. Ма бу джол Бостанладан бир джашыбыз барды, Магомет, 80 джыл бола эди кесине да, аны да Тамбийланы Бурханны суратларын, сора ол джанындан да Занкишиев Ибрахим бла Ахматланы Леон деб, ала да керти пахмулу. Аланы да ийгенем. Сора кесибизни этген ма ол суратларыбызны юсюнден былай роликчик этдиреме да, киночукъ. Аны ийгенем да, ой, андан бир келиу келди да, махтау, къууанч, бир уллу бюсюреу. Аны бла къалмайын, къарачай ат деб. Мен джашланы да не ючюн иеме ары? Къарачай художник деб айтылсын, карачаево-балкарский художник деб айтылсын, эшитилсин къраллагъа деб. Анда 21 къралгъа трансляция барады. Ма алайда ол кёрюнюч болгъан джерден 21 къралгъа барады. Сора атла Барысы бир джанына, а баргъан къралла уа, делегацияла 21-ден кёбдюле, 21 къралдан кёбдюле. Ма бюгюнлюкде къарачай атланы соруп, разы бол деп, Грецияда выставка этип салып туралла. Уллу, бизнича этмейин, бай, багъалы немеледе, рамалада салып, копияларына. Мексикада этилипди, Македонияда этилипди. Толу билмегенме, Японияда алгъанды дегенча алай эшитгенем. Ну, башхала да къарарыкъла деп, анта эте элле. Ну, андан сёлеше элле мени бла, андан сёлешип, переводчиги бла, къалгъаны бла, дуния бла бир разылыкъ сёзле эшитдим. Бир уллу къала ишлегенча, къууанып кесим да. Къаладан эсе уллу ишди ол, Шарафатдин, машалла. Энди Собянин Москвада, ВДНХ-да «Музей лошади» деп эте турады. Сора Къачда «Золотая осень» деп ол неме выставка болады, сельхозвыставка. Сора алайгъа уа болгъан регионладан келликле делегацияла. Сора ма алайда китапны юсюнден да хапар джасап, ол выставканы да этсек деп турабыз. Машалла, Аллах айтса. Ол сагъатда бизни атыбыз болмагъан деп киши айтса, аны бетине тюкюрюрча башхала. Биз тюл, башхала. Энди бизни атыбыз болмагъан деген дараджадан кетерге керек болурбуз. Сизни джокъду атыгъыз, сизни атыгъыз болгъанын бегитигиз биздеча. Хар негиз бар эсе да, алай. Юч-тёрт кере бизден атланы алып барып, барып. Да, анча айтама, керекли кесин билдирир деп, ол кесини не кемлиги болса, башхагъа кюреген адети болады да. Алай тап сёз айтдынг. Была, ала кеслерини болмагъанларын билинип къалмасын деп кюреше болурла. Бизге дунияны къуюп, Аллах кеси тюзетсин аланы да. Шарафатдин, сау бол, сейир хапар айтханынга, кенишингде бет джарыкълы бол, ызы къалын болсун. Аллах разы болсун сизге да. Аллах разы болсун. Сау бол. Сиз тынгылагъыз, мен айтайым къарачай атны хапарын. Джети ёмюрюмю чарсха чабады Кавказ таулада тулпарым. Турангдан къарап, бир бек сукъландым кийик отлагъан тарпаннга. Мен алтын къылдан аркъан эшгенме, ол джохар джалны тутаргъа. Мийик деп андан мен аркъан атдым кийик джылкъыгъа таулада. Бир сейир джанны, бир алтын джалны тутханма халкъгъа саугъагъа. Къарачай атла, къарачай атла, кёзлери джаннган джулдуздан. Тери адамы салгъан суратла, джанлары къара къундуздан. Къарачай атла, къарачай атла, къошун туякълы къош къулакъ. Сизни сыртыгъыздан аждагъан нартла атханла джаугъа от садакъ. Къарачай атла, къарачай атла, бирча джарагъан хар ишге. Учхан къушладан дженгил къанатла салгъанла ала джюрюшге. Башыбыз бла къылыч кётюрюп, ётдюле къыйын заманла. Тау джуртубузгъа бийлик этерге бурун кёп ханла чапханла. Алай а биз да, ёзенледе, тик турдукъ сени сыртынгда. Эй, къарачай ат, тау ёзенледе къазауат этдинг джуртунга. Сабан сюрдюгюз, малны кютдюгюз, бойнугъуз джауур болгъанчон. Туу белигизни кёпюр этдигиз, къорчналарыгъыз тозгъанчон. Ненча келинни сиз къачырдыгъыз, файтоннга байракъ такъдырып. Ненча чарслада ёчле алдыгъыз, генже атайланы чапдырып. Сюрюлюп кетдик туугъан журтладан, ким этди жерге иелик? Тау этеклени сакълап турдугъуз, къаугъарла кибик сюелип. Эй, Минги тауну сууундан ичген ат сары жилик болады. Энди уа аны дюлдюр атлары чарслада ёчле алады. Къарачай атны, учхан къанатны сыйлагъыз, къачын кёрюгюз. Къарачай атны ат керегине накъут-налмазла тизигиз. Кюмюш устала, къайда къалдыгъыз? Сиз бери женгил жетигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан налла этигиз. Къарачай атны аякъларына алтындан налла этигиз. Муну бла биз бюгюннгю бериуюбюзню бошайбыз. Кърал тынчлыкъ болсун дунияны башында.